welcome back again to my channel. Dari hari ini sesuai janji ya, aku bakalan bikin dua tipe video. Yang pertama yaitu gaming, dan yang kedua adalah movie reaction. Jadi sebenarnya terinspirasi dari beberapa konten kreator di YouTube yang bikin movie reaction dan bertepatan banget. Itu kan kebiasaan kayak suka nonton film gitu ya. Jadi kalau misalnya kayak ada film-film baru gitu, kayak apa filmnya baru ya, tetap gue biasanya nontonnya di bioskop gitu. Cuman untuk beberapa bulan ini ada beberapa film yang mungkin gue nggak terlalu tertarik, jadi gue pengen nyoba untuk bikin movie reaction. Seperti yang kemarin, kalian kalau udah nonton Disney, yaitu adalah movie reaction pertama gue, mulai dari short film. Sebagai tanda juga ucapkan terima kasih ke Disney gitu. Tapi kabarnya sih kayaknya Disney tuh bakal bikin film lagi, tapi ini lebih tentang Natal gitu, tentang Santa gitu. Nanti kalian cek aja trailernya langsung di akunnya Disney, oke? Jadi hari ini kita bakalan nonton The Conjuring ya. Film ini tuh sebenarnya udah lama banget, serius udah lama banget. Kira-kira apakah gue masih takut sama filmnya? Gue dulu setelah nonton udah nggak bisa tidur. Gue nggak tahu harus ngapain supaya gue bisa tidur. Akhirnya gue menyempatkan untuk nonton kartun atau nonton apapun komedi yang bisa membuat gue lupa sama film itu. Jadi langsung aja kita nonton filmnya. Ini baru awal nih. Ya Allah. Believe that the doll was possessed? Yes. Camilla got in touch with a medium. We learned from her that a 7-year-old girl named Annabelle Higgins had died in this apartment. Ya. Aku ingat sama film. Kalau kalian lihat bonekanya kan itu kan sebenarnya serem ya. Tapi kalau misalnya secara asli itu sebenarnya comel bonekanya itu. Karena dia terbuat kayak dari katun gitu, bukan dari kayak boneka kayu. Cuman ya mungkin supaya lebih serem. For this, we felt really sorry for her. I mean, we're nurses, we help people. Weh, Anda kasihan sama hal yang tidak terbentuk. Masih banyak orang-orang di luar sana yang lebih kasihan. Lebih kasihan sama hantu. We said yes, but then things got worse. Ya gimana nggak betapa buruk ya? Mohon maaf nih. Anda mempersilahkan sebuah entity ya istilahnya ya. Di Build to Soul tuh entity masuk ke dalam kehidupan kalian dan sebenarnya kalian nggak tahu itu siapa. Justru dengan kita bilang iya, hidup kalian nggak akan tenang karena kalian akan berhadapan dengan orang yang tidak ada wujudnya, tapi dia masuk ke dalam sebuah boneka. What? Wow, udah red flag ini, red flag. Ya gitu Mbak, dibuang. Tapi sebenarnya tidak terlalu membantu sih. Yang aku pelajari dari kayak Insidious, beberapa film lainnya yang dulu banget pernah gue tonton, Insidious yang pertama tuh, kalau kita udah mempersilahkan salah satu entity di dalam kehidupan tuh susah banget buat pergi gitu loh. Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Rabbi. Gua lupa kalau ada yang ngetok-ngetok di pintu samping ya, gue lupa. It was a big mistake acknowledging this, though. Through that, the inhuman spirit tricked you. You gave it permission to infest your lives. Oke, jadi tuh kayak mengizinkan itu bukan berarti kayak, oh ya udah lo tempatin aja nggak apa-apa. Tapi bukan berarti kayak hidup lo tenang, kayak lo mempersilahkan teman lo tinggal di rumah, kagak. Ini beda lagi nih. No, it was used as a conduit. It was moved around to give the impression of possession. Demonic spirits don't possess things. They possess people. It wanted to get inside of you. Jadi tuh mereka tuh masuk ke benda awal, benda mati itu kayak sebuah percobaan aja. Kira-kira kalau gue masuk di sini, gue boleh masuk gak? Gitu. Ntar kalau udah masuk di situ, ntar kita coba masuk ke orang. Kayak gitu tuh. Akhirnya kan kalau udah begini kan masuknya ke Rukiah gitu loh. Tapi kalau dari beberapa film-film yang udah pernah gue tonton, terkait urusan eksorsis itu gak cuma sekedar, oh kita menjauhkan, kita membuang kembali hantu itu balik ke neraka dan lain-lain bla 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 bla. Tapi eksorsis itu juga termasuk challenging yang
berbahayanya tuh nggak cuman orangnya yang diruqyah, tapi yang meruqyah itu juga harus melihat sekitar. Dia sadar dengan sekitar gitu loh. Karena juga membahayakan dirinya juga. Gitu. Well, we've been called demonologists. It's one name for us. Ghost hunters, paranormal researchers. Kooks. Joget gue. Come on, Sadie. Sadie, let's go. Hey, come. What's the matter with you? Hey, come on, girl. Anjing tuh kalau misalnya udah tahu ada sesuatu di dalam rumah, mereka tuh pasti gak akan mau. Hewan itu kayak punya sense di mana mereka tuh ada, nggak semua orang bisa merasakan gitu ya, kayak dalam satu rumah ada sesuatu gitu, kayak ada setan atau apa itu, mereka tuh bisa merasakan itu gitu. Dan kalau misalnya ngeri ya mereka nggak bakalan masuk. Come on, April! Mom wants us inside! Look what I found, Cindy! Aduh, film ini yang bisa membuat gua tidak bisa tidur. Clap. Ngerusak kan? Ngerusak kan? Ngerusak kan? Matches. Thank you. Harusnya seperti ini tuh sadar kenapa ini ditutup. Kalau gua jadi owner rumah, ya, gua baru beli nih rumah nih. Gua mau tanya dulu nih sama pemilik banknya nih, ini rumah milik siapa? Oh ada apa berabe nih urusan. Nobody is right. Beda kalau dari segi rumah sebenarnya bagus. Ada apa sih kayak istilahnya dermaga kecilnya gitu, terus ada pohon. Itu buat foto-foto tuh bagus. Cuman baik lagi ya, ini rumah siapa? Rumah bekas apa gitu loh. Smoky smell in my bedroom last night. Reeked like something died. Is it still there? No. Problem solved. Yeah, really helpful with that. Tolonglah. Ini masih pagi loh, jangan jam scare dulu lah, tolong. Kenapa nih? Tolong. What happened? Oh my god! Kan bener gue bilang anjingnya mati. Terus gimana dong? Everything you see in here is either haunted, cursed, or has been used in some kind of ritualistic practice. Orang gabut kali ya nyimpen ginian, ya Allah. Nggak bisa dibakar aja kenapa? Nggak bisa ya? Well, why not just throw them in an incinerator? Yes. That's my question in there. Or the vessel. Sometimes it's better to keep the genie in the bottle. But it's not safe for everyone in the house. What happened to my wife happened during an exorcism. What's the difference? Nah, bener kan? Jadi tuh kayak eksorsis tuh gak cuman berbahaya untuk yang diruqyah, tapi juga berbahaya untuk yang meruqyah. Gitu. Jadi akan memberikan trauma gitu. Oh, poor Sadie. That's okay. Dogs go to heavens, right? Kaget. Pak, mending gak usah, Pak. Gak usah ke sana, Pak. Serius, gak usah. Ini Bapak ke atas tidur ya, serius. Astagfirullahaladzim. Tolonglah. Aduh, adek. Tetapin kemari tuh sakit loh. Ini dia nggak sadar ya itu. Jadi kalau misalnya kalian pernah dengar yang namanya sleepwalking, ya ini contohnya. Jadi dia tuh kayak jalan ke sebuah tempat, dia nggak sadar kalau dia ada di situ.
Kalau dia bangun dia kaget pasti. Kasihan ya masih kecil udah begitu. Masih pagi, orang kerja. Oh no, Stepper. Tanda apa ini? Tanda apa ini? Berat banget hantunya, astagfirullahaladzim. Tapi nanti aku coba sih cari kayak artinya burung menatapkan diri ke rumah tuh artinya apa. Kalau burung gagak gue ngerti, tapi kalau yang ini gue gak ngerti. Right? Yeah, let's play. Waduh, adek, kamu ngobrol sama siapa itu? Tapi emang aku pernah nonton series Supernatural dan beberapa film-film lainnya dan banyak yang mengatakan bahwa kalau anak kecil kayak masih di umur-umur kayak dia ini biasanya tuh punya indera keenam gitu waktu masih kecil. Tapi nanti waktu dewasa itu bisa berubah lagi. Entah dia mau tetap berperilaku seperti itu atau dia dari orang tuanya membantu dia untuk melupakan itu. Jadi selama remaja kayak udah indera keenamnya tuh hilang gitu. Weh, apa itu tadi tiba-tiba swing gitu. Kayak ada baju gitu kayak wing. Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Rabbi. Why did I say I put this? Aduh, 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 aduh. Oh no, no. Nah lo, ada tangan lo. Nah lo, tangan siapa itu? I can hear you breathing. Lo dengar juga lagi nafasnya tuh kayak, dengar nafasnya kayak, Yeah. Come on, let's go to bed. malam lagi. Stop it, Nancy. It's not fun anymore. I'm trying to sleep. Please stop grabbing my feet. Ah, salah itu bukan orang, Mbak. Mohon maaf nih, bukan orang itu. Nggak usah, Neng, nggak usah. Nggak usah aneh-aneh udah. Ini lu tidur ya, lu tidur aja. Kalau lu takut teriak, teriak, teriak aja, teriak. Nggak usah ke bawah, tadi ditarik lu. Nggak usah. Weh, pintunya buka dong. Aduh, There's someone behind the door. What? mana sih? Nggak kelihatan, mana? Nggak kelihatan, Neng. Weh, weh, kaget gue. Wah, udah mulai nih, udah mulai nih. No, it talked to me. It said that it wants my family dead. Oh, brother, no, that gelap. Udah mulai peringatan ya, udah mulai masuk ke fase 2 nih. Fase 1 ditakut-takutin dulu ya, pakai dengan pintu-pintu gerak. Udah mulai ngancem peringatan nih, fase 2.
Ed, nice move. Oi, astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya astaga, ya Allah. Ayo, siapa? Ayo, ayo. Weh, apaan tuh? Bu, nggak usah. Nggak usah, Bu. Nggak usah. Serius, Bu. Nggak usah masuk. Tadi gua kunci. Repot lagi keluarnya tuh. Who's ever down there? I'm gonna lock you in now. Ah, kan. Bener ku bilang. Ibu udah dikasih tahu tadi jangan masuk. Ini dikunci kan jadinya. Ya, is. Is. Ah, enggak, Bu. Udah. Keluar aja dari rumahnya. Udah. Ini mumpung masih baru fase 1-2 nih, Bu. Ya, nggak usah. Panik gue. Wanna play hide and clap? Weh. Adek. Dek Rory di pas ini, Dek. Kaget dia tiba-tiba, Bang. Bisa nggak sih bukanya biasa aja gitu kan. Wah, lari Pak, lari Pak, lari Pak, lari Pak, lari Pak. Bapak tanya sama mereka, mereka tanya sama siapa? Bapaknya pulang malam terus sih, gimana ya? Latin I'd ever heard, sometimes backwards. He'd been molested by his father, who had also tortured him repeatedly. And like that, an upside-down cross started to appear from within his body. What? Dari dalam? Apa? Nggak ada pisan. Brings us to the 3 stages of demonic activity: infestation, oppression, and possession. Now, infestation, that's the whispering, the footsteps, the feeling of another presence, which ultimately grows into oppression. The second stage. Now, this is where the victim, and it's usually the one who's the most psychologically vulnerable, is targeted specifically by an external force. Breaks the victim down, crushes their will, and once in a weakened state, leads them to the third and final stage, possession. Jadi dari pembahasan Ed Warren tadi itu, kalau kita lihat dari rumahnya keluarga mereka, itu udah masuk 2 fase. Jadi kurang possession. We really need to be hit. No, you don't understand. Oh, but we do. There's usually some sort of rational I have 5 explanation. daughters who are scared to death. I'm so afraid this thing wants to hurt us. I mean, you have a daughter. Wouldn't you do anything you could to protect her? Please. Please, can you come and take a look?
Tolonglah Pak, tolong Pak. Kasihan Pak. Warga 7 orang nih. Yang cowok cuma 1. Banyak perempuan semua nih, bingung nih Pak. Tolong Pak. Pengecualian aja Pak. Hi, I'm Roger. Lorraine. Nice to meet you, Roger. Ed Warren. Thanks for coming. Please come in. Thank you. Mukanya lo udah kayak melihat sesuatu loh. Kenapa? Kenapa? Bisa dibicarakan tolong. Women. Andrea, the oldest, Nancy, Cindy, Christine, and April. Tuh kan mukanya tadi kayak gitu juga. Apa yang Anda lihat? Saya penasaran. Like rotting meat that moves around the house. What? What is it? Well, rancid smells could indicate some type of demonic activity. Ya, sudah terjelaskan. Gitu, bapaknya tadi nolak, gak mau datang. Stops at dawn? Uh-huh. Sometimes it's meant as an insult to the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh, that's dark, dude. That's dark. Picking up anything in here, hon? Something awful happened here, Ed. Oh no. The way she said it. Ini banyak kayaknya. Wait, ada dong. Ada dong. Jadi dia harus menelaah semuanya gitu, mencari tahu siapa-siapa saja yang ada di sini. Eh, apa tuh? What is it? Oh no. Itu siapa? Itu kaki siapa? Itu kaki siapa? Tolong. Ini udah panik tuh. Lah. I thought that was something that you do to people. No, not necessarily, no. We have to get out of here. I'm afraid that's not going to help. Lorraine saw something. Go ahead. I've been seeing the dark entity that haunts your house and your land. Weh, apaan tuh? Bergelantungan di pohon. Kalau di Indonesia itu namanya kuntilanak. Tapi kalau di sana saya nggak tahu. Look, I gotta tell you, you have a lot of spirits in here. But this is the one that I'm most worried about because it is so hateful. Okay, so what do we do? Can we call a priest? No, we never got around to that. We're not really a church-going family. Well, you may want to rethink that. Our presence here can make things worse. Why? Because we're a threat. And whatever you're dealing with here isn't going to like us. So far, it hasn't done anything violent, and that's a good sign. So we're going to have our guy do some homework on the property, though, to see what we're up against. Kalau nggak rajin ke gereja gimana tuh? Apalagi keurusan exorcism harus minta izin. Terus kalau mereka belum jadi member gereja, nggak bisa ditolong gimana terus? Kan repot nih kalau sampai gini. Ed, she's related to Marytown Esty. She's one of the women accused of witchcraft in Salem. She was hung during the trials. Oh ya, dulu tuh banyak orang yang open-minded kayak sekarang zamannya Harry Potter. Kalau dulu tuh ngeliat wanita kayak punya kekuatan atau hal-hal yang tidak dimiliki oleh manusia biasa tuh kayak dianggap penyihir. Terus akhirnya dihukum gantung atau dibakar. Itu pernah dijelasin di Vampire Diaries dan itu ngeri.
Went out to that tree by the dock, climbed up, proclaimed her love to Satan, cursed anyone who tried to take her land, and hung herself. Time of death was pronounced at 3:07 in the morning. Oh, so the 3:07 in the morning is the time of death of the woman named Bathsheba. I'm confused. Oh no. Oh no. Aduh. Emang nggak boleh dibahas itu. Kebawa jadinya. Officer Brad. Officer Brad Hamilton, Harrisville, Rhode Island, PD. Nice to meet you, man. So, you're the lucky new cop, huh? Guess so. You know you can't shoot ghosts, right? Take it easy on him, Drew. Sempetnya lagi Anda nakut-nakutin, tolonglah. Lihat tuh dari mukanya udah ketakutan kayak begitu. Tapi kira-kira gajinya nambah gak ya dia? What's this, do? Oh, when there's an instant drop in temperature, a thermostat triggers the camera to take a picture. You actually caught things on film? Yeah, that's, the point. Why out here? Well, this is where the witch committed suicide. She hung herself from that branch right above where you're standing. Oh no. Bapaknya langsung takut berdiri di situ. Was. I thought this is a perfect opportunity for a photo. We're gonna start fresh, you know? A new house, a new beginning. You should have seen Roger and the girls. I've never seen them so happy. They mean the world to me. I know, ma'am. I know. It's tough. When a demon is terrifying, family's life is not good for a new start. See? It just reveals to us what the naked eye can't see. Pretty far out, isn't it? Yeah, it's groovy. Sempet-sempetnya flirting. Kerja mas kerja, kok malah flirting kamu ini gimana tah? What's in the bottle? Holy water. Presence of religious icons will get a reaction from anything unholy. Si bapak nanya mulu gue deh. Takut banget ya pak ya, kenapa sih pak? Nanya mulu pak. Nah loh. Brad, get the camera. Nah, kena tuh satu tuh. Gimana tuh? There's definitely something here. Hey, close the door, move something. Jangan ditantang pak. Jangan ditantang dong. Well, like I said, it doesn't always work when you want it to. Yeah, maybe the camera picks something up. Wih. Pas banget tuh kena kamera tuh. And that door slammed shut. It must have been a draft. Oh, that's funny. A draft never put that look on my face before. I believe the clock. Si bapak polisi, saya. Takut-takut aja pak, nggak apa-apa. Udah temennya itu. Weh.
Apa itu? Mampus. Apa itu? Wah. Oh, no. That is disgusting. Didn't talk, didn't eat, didn't come out for 8 days. What'd she see? And I won't ask. Ya, gimana ya Pak ya? Menjadi seseorang yang punya kekuatan untuk bisa merasakan sesuatu yang tidak bisa kita rasakan itu adalah sebuah resiko yang sebenarnya cukup besar, tidak hanya untuk dia tetapi juga untuk orang-orang sekitarnya. Dapat penggambaran kayak kalau lo lanjutin ini bakal gue, nah kayak gitu. Aku mendengar suara kerincing, apa itu? What she made me do. Ed? Oh, no, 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 no. Ada mbak-mbak, ada mbak-mbak, ada mbak-mbak. What do you mean she didn't trigger? Somebody's with her. Lari pak, lari pak, lari pak, lari pak, lari pak, buka, lari, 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 lari. Ya, ya, mampus lo. Why, dude, that was scary. That's where Rory hides when he's afraid. Kind of messed up, you know. Ketika anak kecil bilang, ya itu adalah tempat hantu itu bersembunyi. Oh, gue jadi mak dia udah, ya, ya, udah, gak usah dijelasin ya, gak usah dijelasin ya, gak usah. Wah, ini talinya yang dipakai buat bundir. Ini kayak rumahnya banyak apa ya? Banyak jalan tikus gitu loh, banyak tempat untuk bersembunyi di balik tembok nih. Oh, berarti Rory itu nggak hilang, tapi dia dibunuh sama ibunya sendiri. Dan pasti ibunya ini kesurupan. Aduh ya Allah, ya astagfirullahaladzim, Bapak, Mama, Mama. Lari bu, lari bu, lari bu, lari. Aduh, dia ngadep depan. Aduh, dia muter, mampus. Ya, lari bu, lari, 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 lari. Nancy? Weh, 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 weh. Duh, dilempar ada orang. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Weh, ya. Pegang, pegang. Dua orang, dua orang. Nah, ide bagus. Potong rambutnya. Berarti hasil dari selidikan tadi itu harus dikasih ke gereja dulu.
Nanti salah satu pastor ya istilahnya, salah satu pastor nanti ngirim ke bagian pihak hukum untuk ngurus-ngurus beginian. Mom, it's me. Is Judy okay? Can you go check, please? Damn it, Mom, just check, please. Serena, you gotta tell me what's going on? It's Judy. What? What do you mean? What? What? Sabar, Pak, sabar, sabar. Sabar, nanti dijelasin. A vision of Judy in the water. I know it was some kind of warning. I know it. Iya lah, gimana nggak dikasih warning. Kalau hidupan begini, pulang-pulang happy tuh kagak ada ceritanya. Happy nggak, trauma iya. Yeah, well, you weren't kidding. Nggak ada, Pak, cerita video begini bercanda, Pak. Nggak lucu, Pak. Because the kids aren't baptized. Nah, And kan. the family, they're not members of the church. Nah, kan. And the approval would have to come directly from the Vatican. Aduh, dari Vatikan pula. Repot kalau dari Vatikan mah, aduh, repot. Repot. Makanya buat yang belum jadi member gereja nih, segera nih kalau urusan-urusan begini biar cepet nih. Ini repot urusannya kalau udah ke Vatikan nggak dibolehin karena bukan member nih. I'll push it through myself. Thank you. Yeay. Bapaknya baik. Romonya baik. Kaget. Woi, gede banget suaranya. Enggak tahu kayak jejak kaki gajah gitu. Kayak begitu. Astagfirullahaladzim. Lihat keluarganya gitu banget lagi. Bapak, Ibu, lari. Oh no. Woi, ancaman sih kalau itu. Kalau itu namanya ancaman ya. Satu-satu yang ngomong, tolong, satu-satu. Jangan rebutan begitu, bingung bapaknya. That's exactly why I am going. You think I'm gonna let you walk into this alone? I can't lose you. You won't. Let's finish this together. Oh, so sweet. So sweet banget, so sweet. Tembak mas, dar mama. Wah repot ini kalau begini. Aduh, harus segera dieksorsis. Wah adanya hilang. Oh. Wah mampus, ditarik lagi dia ke bawah. Waduh. Aduh. Penculikan nih loh. Kalau blok ditutup dikali. What are you talking about? I have to do it for the exorcism. Yeah. I thought you said we need a priest. You're not a priest. Oh my god. Get the book. Go. Dia si bapaknya mikirnya sepet-sepetnya nggak ini orang.
Gila ini sampai satu rumah berguncang tuh. Berarti kekuatannya gede banget ini. Woi, tolonglah. Burung gagak kan? Kalau yang begini udah susah ini. Pegangin itu. Nah, itu suaranya. Carolyn, don't give in! Don't let her take it! Gotta stop killing. Stop! Princeps into the corpus. Jangan disuruh berhenti. Kalau berhenti mati nanti. Repot urusannya ntar. Yap, that's the face. Bisa tidur gak gua malam ini? Wah, terbang. Dia terbang. Waduh. Tolong, jangan jump scare tiba-tiba terbang ke depannya, gue tabok nih. Nostru Jesu. Woi. Woi. Bisa ke atas begitu, Malik. Fut. Aduh. Ketawa. You leave my family alone. You hear me? I don't know what you are, but you leave my wife alone. God damn it. Let her go. You hear me? Dad, let her go. Vobis speratem est ignis. Let her go. God damn it. Let her go. Oh no. And now you're all gonna die. Oh no. Aduh, Pasca ngapain teriak sih? Jangan teriak harusnya. Menari dia jadinya kalau kayak gini salah siapa ini? Terlalu banyak jalan tikus ya. Wow, damn the face. The face. By the power of God, I condemn you back to hell. Hell yeah, back to hell. We need to get her to fight from the inside. Don't let her do this to you, okay? Don't let this thing do this. You gotta fight it. I know you're stronger than she is. You gotta fight it. Come on. Stay with us, all right? Remember what you showed me. Remember that day that you said you would never forget. Yeah, come on, find the inside. I'm not gonna cry. I'm not supposed to cry. I'm okay. I'm okay. Ya, muntahin. Ya, muntahin itu, Bu. Muntahin aja. Hooray! It's a happy ending. Hey. It's a happy ending. I'm so happy. I love you so much. Oh, so much. I'm so happy. Oh, so happy. I'm not supposed to cry. I'm not gonna cry. They draft you that to your face? I'd take a guy with a gun any day. Well, it's called sarcasm, everyone. So, yeah. Ah. Adiknya lucu, gemes aku. Aku nggak boleh nangis. Ini film horor.
Ini film horor, bukan film keluarga, tolong. Father Gordon, let him know what happened. Sounds good. Mereka tuh pulang kayak pulang kerja gitu loh. Mereka tuh pulang kayak, ya nanti aku kabarin deh. Kayak habis pulang kerja kayak biasa gitu loh. The Vatican approved the exorcism. Weh, Nice timing. the perfect timing of course. Patikannya baik berarti. Oke, setelah nonton The Conjuring ini ya ada beberapa pembelajaran yang mungkin bisa teman-teman pahami, mulai dari berapa fase. Kalau misalnya kalian diganggu itu ada 3, terus juga sama yang harus dipahami bahwa namanya Norkia itu yang berbahaya tidak hanya korban tetapi juga tim yang melakukan ruqyah itu, karena kan bisa berpindah tubuh mana aja, apalagi kalau misalnya pikiran itu kosong gitu ya. Dan mungkin untuk film The Conjuring yang pertama aku kasih 10/10 karena dari segi kamera bagus, segi warna juga bagus juga, cocok sih sesuai sama tahunnya juga. Untuk pemainnya, untuk Age sama Ed Warren sama Lorraine bagus banget, dari situ aku suka. Sama keluarga-keluarganya itu ada beberapa pemain yang mungkin aku kenal, kayak si Ed Warren itu dari Insidious. Terus kalau yang si Lorraine itu aku taunya dari Orphan. Ya mungkin buat kalian yang suka horor ya ini bisa jadi pilihan. Tapi tidak disarankan untuk anak kecil sih ya, soalnya ini kan banyak darah, banyak thriller juga. Ya nggak terlalu thriller juga sih, lebih ke jump scare sebenarnya. Cuman tidak disarankan untuk orang-orang yang mungkin punya penyakit jantung kayak gitu ya. Soalnya nanti kalau misalnya ke rumah sakit repot kitanya. Itu dia filmnya untuk Conjuring pertama dan beberapa hasil dari penilaian aku. Jujur aku agak speechless ya, karena aku masih kaget, masih kena jump scare, masih ketakutan nonton film ini padahal udah lama banget nontonnya tuh. Nanti untuk next mungkin kalau misalnya aku berani nonton The Conjuring 2 ya aku tonton, kalau enggak ya kita cari film-film yang kalem-kalem dulu aja. Terima kasih banyak yang udah nonton, seperti biasa ya. Kalau misalnya kalian belum subscribe channel aku, silahkan subscribe dulu. Dan kalau misalnya kalian mau support aku, kalian bisa langsung cek aja di deskripsi. Dan sampai jumpa di the next video. Bye bye.